Berhenti! Ini dia website sound effect yang mungkin selama ini kalian cari. Mau tahu cara dapetinnya gimana? Ini dia caranya. Yang pertama, kamu tinggal ke Google, ketik aja myinstant.com. Di sini ada banyak banget sound effect yang mungkin selama ini kalian cari. Cukup tekan tombolnya dan kalian bakal tahu itu sound effect apa. Untuk cara downloadnya, kalian cukup tekan judulnya, lalu scroll dan pilih yang download MP3. Gimana caranya? Gampang kan? Yuk buruan belajar dan ngasah skill baru kamu di sini.